Marihita da buka ma ibadah tadi bagasan sadarion Minggu 2 Januari 2022 Minggu dung tahun baru. Sebelum kita mulai ibadah martang yang nahohom mahita diinganat tabi mulai. Amin. Mari kita siap buku di nomor 520 sada ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite gowarni di bata ama dohot gowarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni todi porbadia na tu mapalangit dohot tanoon. Amen. Sai mangaranapi do matakku dopak akkaduluk sian dia do ulaning roh pangurupani tuau sian Jehovah sito palangit do tanaon sabing ro pangurupiani tuau dang tagamon luason na tarsulad di pakmu dang tagamon nok matani si jagaho sai jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan sai jagaon na do todim sai jagaon ni Jehovah doho lau ruar dohot lau bongot olat nion Rodi saleleng nileleng na. Haleluya. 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 Ale amanami na di Banua Gijang di bahen hodo anak haholongan ni Roham tutoru ni Patik
asa dipalua akan yang gombongan ni patik urupi hami asa dohot hami dapotan haluau ni jala asamian hami di bagasan harajaonmu marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Mari dehita sian buku di nomor 752 ayat 2. Tangihon hamu ma patik ni debata patik parjolo sahat tu patik pau paton patik parjolo au do Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakku pau bainonmu debatam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tunggabe si sobaon manang si oloan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hono humna dosugut akka na marsineang di goarna patik pau patton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa siulaumu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari i manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom baru-baru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak penamangi bati hutan ai dina ono mari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian doi bana diari pati pituhoni di baheni do baen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai atong rap mangidogogo mahita lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mahulahon nahobar tu patik mi. Amen. Marede hita sia buku nomor 70 ayat 4 dohot ayat 5.
tatopoti madosata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sito panasana adong baruhum na tigor na manguhumi jolma manusiai. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akana hula hami marhite-hite pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian hatu tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangauloyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama situtu dohona uhum hami alani dosa nami i. Alai natar sol bagi dohami noaing alani i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardengan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suru mato dimto di porbadia tu roha nami be. Asa terbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot di habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan luan na sora sudah. Na pinar baga-bagam diakkan na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Lambat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuak ka dosata. Jala dang dibalos tuhita hobar tuak ka hajahatota. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akan makabiari ibana hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Mari dehita sian buke de nomor 710 ayat sada. Tajahama epistel di binguta sadarion ima natar surat di buku ni Efesus bidusada mulai ayat 3 ayat 14 Efesus sada ayat 3 ayat
ayat sada dohot ayat tolu. Taha tidak ko maha taha porsiao tai songon nahina tidak ko nidongat taha saha porsiao disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan nato mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadei iman na tinubuhan ni si Maria nagabi-gabian si antod di porbadia andorak suhaubuan ido tuhatna na tumaon na bernit di panguman ni silatus nama te tarpaja lebana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di simay mana pay mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hato panyalak Kristen akka na badia dohot diha sesaan ni dosa dohot diha tay na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate dohot diha nguluan na sorasuda. Amen. Bagaimana titing masa di Bingguta sadario? Shalom, selamat tahun baru di Hitasudi. Tikting ni huriata di bagasa mingguan. Padjolo, guarni minggu ta sadarion ima minggu dung tahun baru do topik pasangap ma debata. Paduahon pakobasion ni pandita fungsional. Sadarion minggu 2 Januari 2022 pandita fungsional HKBP Mampang Prapatan Pandita Teti Dorinda Sitompul STH Marhobas di HKBP MT Haryono. Patuluhon kebaktian minggu pinabotohon turuas mulai hari Minggu 9 Januari 2022 mar Minggu songon nasomal dohita Bahasa Indonesia pada pukul 7 WIB dan Bahasa Batak pukul 9.30 WIB. Paupaton, Program Kerja Dewan dan Seksi 2022. Tusude Dewan-Dewan doho seksi-seksi na adong di Huriata asa di Patupama Program Kerja Nabe tahun 2022 dina manusun program kerja dengan ma taparohahon tu orientasi pakobasion ni Huriata tahun 2022 ima tahun kesehatian. Tasusun ma programi marumang matriks nama program, sasaran, tujuan, peserta, waktu, tempat, pelaksana, biaya atau pendanaan. Jalan programi asa dipasahatma na lumambatna hari Minggu 16 Januari 2022 dan dikirimkan dalam bentuk Word ke email yang terlampir di Warta Jemaat ini. Palimahon, persembahan Natal dan Tahun Baru Keluarga.
Persembahan Natal dan Tahun Baru Keluarga sudah dapat diserahkan ke konsistori atau melalui sintua sektor masing-masing. Paunopon, distribusi almanak dan kalender HKBP 2022. Tusude ruas HKBP Mampang Perapatan, Nanaing Manjalo almanak dohot kalender HKBP 2022, Boima dipangido mahrite sian sektor nabe. Papituhon, pesan atau surat pusat HKBP, dung sidung tiktikon jajah jaha honondo surat pimpinan HKBP taringot tu laporan bulan Desember papungu dana tu dana pensiun HKBP. Pawuluhon ruas nama Sahid. Tabuan ma di Bagasan tangiata ruas nama Sahid. Adinda Sophie Frederika Sihan Sian sektor sada dirawat di Rumah Sakit Pertamina. Nyonya Padosi atau Flora Berliana Borutamba Sian sektor Tolu pemulihan di rumah. Edison Natali Hatuaon Simanjuntak Sian sektor 2 pemulihan di rumah. Hatani Debata Pasahatma Dalan Mutu Jahoba Jaladi Haposi Ibana Asa Ibana Paturehon Siam Salmen 37 ayat 5. Pasiahon ulang tahun kelahiran. Parhalado dot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni Huriata nama ulang tahun di Bagasan Samingguon. Dido kata ni Debata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan ni debata na gogoi asa dipatimbo hamu ditikinai sian sada Petrus pitu 5 ayat 6. Pasapuluhon parepengon dapat kita baca di lembar wata jemaat ini. Akapelian hamoletion dot na asing na soji naha ditiktikon teidama di harotas acara na adong hitabe songonima tikting ni Huriata di Bagasan na Samenggion tuhata na mama masu-masu. Kami bacakan surat pesan HKBP tentang laporan bulan Desember. Raja Tarutung 27 Desember 2021 nomor 2011 garing L18 garing 12 Romawi garing 2021. Hal laporan bulan Desember dana pensiun HKBP. Laporan rincian pemasukan dari distrik ke kantor pusat HKBP. Kepada yang terhormat seluruh warga dan majelis gereja HKBP, pimpinan jemaat di tempat. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah kiranya yang menyertai saudara-saudari. Menyusul surat kami tanggal 29 November 2021 nomor 1904 garing C04 garing 11 Romawi garing 2021 tentang laporan bulan November dana pensiun HKBP untuk menyelesaikan utang HKBP ke dana pensiun HKBP melalui gerakan Rp1.000 per hari dan bentuk lainnya berupa amplop, persembahan syukur dan malam dana. Di sini kami kirimkan kepada kita semua pemberitahuan tentang uang yang masuk dan uang yang keluar dari kantor pusat terkait dengan dana pensiun per 27 Desember 2021. Pemasukan ke rekening normal dana pensiun HKBP yaitu 4 rekening yang sudah ada, 1 rekening BNI, 1 rekening BRI, 2 buah rekening dari Bank Mandiri. Yang masuk sebanyak 8.984.356 rupiah. Pengeluaran pembayaran ke dana pensiun HKBP di Medan pada tanggal 14 Desember 2021 dari 4 rekening sebanyak 7 miliar rupiah dan 1,645 miliar rupiah pada akhir bulan Desember ini, sehingga jumlah yang kita bayar hingga akhir Desember adalah 8.645 juta rupiah. Karena itu, total utang yang sudah kita bayar ke dana pensiun Medan sampai akhir Desember adalah 108.165 juta rupiah. Dengan keterangannya yaitu 99.520 juta rupiah per November 2021 ditambah 8.645 juta rupiah per Desember 2021. Oleh karena itu, dengan segala kerendahan hati
Kami mengucapkan penghargaan dan ucapan terima kasih kepada seluruh kalangan yang telah memberikan persembahan kepada Tuhan dengan membantu dana pensiun hingga di akhir bulan Desember ini. Sehingga telah kami sampaikan bahwa total utang yang harus ditutupi sejumlah 144 miliar 795 juta rupiah 74.429 rupiah. Sementara telah kita salurkan sebesar 108 miliar 165 juta rupiah atau 74,70%. Oleh sebab itu kita masih harus mengumpulkan sebesar 36 miliar 630 juta 74.429 miliar rupiah atau sebesar 25,30%. Secara khusus kita juga mengucapkan terima kasih kepada United Evangelical Mission atau UEM yang berkantor pusat di Wuppertal, Jerman yang telah membantu penggalangan dana pensiun HKBP sebesar 386.361 euro atau bernilai 6.258.336.381 rupiah atau kurs 10 Desember 2021 dan telah kita salurkan bersamaan dengan sumbangan muatar jemaat kepada dana pensiun HKBP pada 14 Desember 2021 lalu sebagaimana disebutkan di atas. Bersama ini juga kami sampaikan bahwa pada akhir Desember ini kita telah melayangkan surat ke Otoritas Jasa Keuangan untuk menyetujui permohonan pelaksanaan konversi program pensiun manfaat pasti menjadi program pensiun iuran pasti. Bersamaan dengan itu, tim persiapan konversi program pensiun ber-DPLK telah ditugaskan juga untuk terus melaksanakan sosialisasi perihal konversi tersebut kepada para pensiunan HKBP maupun para peserta aktif dengan harapan bahwa para peserta atau pensiunan mampu memahami upaya penuntasan masalah program pensiun selama ini. Kiranya Tuhan mengasihi umat-Nya dan bangsa kita dalam menghadapi pergumulan mengatasi masalah dana pensiun sekaligus situasi pandemi ini di dalam iman. Kita meyakini bahwa Tuhan Allah adalah keselamatan, kekuatan dan nyanyian kita sehingga kita tidak gemetar. Dari Yesaya pasal 12 ayat 2. Marilah kita saling mendoakan dan saling membantu dalam menghadapi pandemi COVID-19 ini dengan segala akibat buruk yang ditimbulkannya. Marilah kita juga bersatu bersama seluruh rakyat Indonesia untuk melakukan yang dianjurkan oleh pemerintah guna menghentikan penyebaran virus COVID-19 dan variannya, agar kita dalam penyertaan Tuhan dapat meneruskan pembangunan bangsa yang sangat mendesak. Marilah kita mendoakan pemerintah yang dipimpin oleh Presiden yang akan membawa kita keluar dari penderitaan akibat COVID-19 dan dapat memulihkan keadaan masyarakat dan bangsa kita. Demikian pemberitahuan dan ucapan terima kasih serta permohonan ini kami sampaikan. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Putar tertanda tangan. Tembusan pertama Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia Maturia Diakonia HKBP. Yang kedua Preses HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kepala Biro Dana Pensiun HKBP, Kepala Biro Jemaat HKBP. Yang ketiga Pertinggal. Mari kita berdoa. Ya Bapa kami surga, terpujilah nama-Mu Tuhan atas kasih dan berkat-Mu pada saat ini, di mana kami masih memberikan kesempatan untuk mengikuti ibadah-Mu, yaitu ibadah minggu pertama di tahun 2022 ini. Dan itu pula juga Tuhan, terima kasih karena Engkau juga telah mengantarkan kami dan memberikan kesempatan pada kami untuk menjalani kehidupan kami di tahun 2022 ini. Dan begitu pula juga terima kasih Tuhan yang telah memberkati rumah tangga kami, keluarga kami, jemaat kami dan gereja kami selama tahun 2021 kemarin Tuhan.
sehingga apa yang kami lakukan, apa yang kami kerjakan dapat sesuai dengan kehendak-Mu ya Tuhan. Ya Bapa, ya Yesus Roh Kudus, dan begitu pula juga kami doakan juga kepada Amang Pendeta sekeluarga dan juga Inang Pendeta sekeluarga dan juga para lado sekeluarga. Bimbing dan tuntunlah mereka Tuhan agar dapat Engkau pakai sesuai dengan kehendak-Mu sehingga menjadi saluran berkat bagi gereja dan jemaat kami Tuhan. Ya Bapa, dan kami doakan juga bagi jemaat kami yang pada saat ini sakit ya Tuhan. Biarlah kiranya juga Engkau mengurapi mereka, memberkati mereka sehingga mereka dapat sembuh kembali dan juga kembali ke dalam kehidupan keluarga mereka ya Tuhan. Dan begitu pula juga kami doakan bagi jemaat kami yang pada saat ini menghadapi berbagai macam masalah ya Tuhan. Tuntun dan bimbinglah mereka Tuhan, agar mereka dapat mendapatkan penghiburan dari Engkau dan juga mendapatkan kasih-Mu sehingga mereka juga merasakan berkat-Mu pada dalam menghadapi kehidupan mereka ya Tuhan. Ya Bapa, ya Roh Kudus, kami doakan juga bagi dewan dan seksi-seksi di gereja kami Tuhan. Pimpin dan tuntunlah mereka Tuhan, agar mereka dapat menyusun program kerja pada tahun 2022 ini Tuhan, agar dewan dan seksi dapat menyusun program yang dapat melayani jemaat-Mu dan juga melayani Engkau ya Tuhan, sehingga kami dapat menumbuhkan buah-buah Roh-Mu dalam kehidupan gereja kami, khususnya kepada kehidupan jemaat kami Tuhan. Ya Bapa, Yesus Roh Kudus, dan begitu pula juga kami doakan juga bagi pemerintah yang terendah maupun yang tertinggi Tuhan. Pimpin dan tuntunlah mereka Tuhan, agar mereka dapat memimpin bangsa dan negara kami ini Tuhan, khususnya dalam masa pandemi ini Tuhan. Ya Bapa, kami juga menyadari bahwa doa kami ini jauh sempurna. Sempurnakanlah doa kami ini agar layak di hadapan-Mu Tuhan. Kami serahkan doa ini ke dalam tangan-Mu, hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Uhud papungu pilihan sada asa debe maret dehita siap buku de nomor 14 ayat sada dohot udutna. Roh
Damini di batana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, asan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhutna, namang dainang nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, songoninang ruas ni Huriata, nama dohoti permingguanon marhite-hite live streaming. Sahat ma tabe selama tau baru sian keluarga kami padita badia utagalung inang boru sregar tuhita saluhuna selamat tau baru ma dihita saluhuna. Barita nauli di minggu naparjolo di tahun 2022 on si hangulu honotai manatar surat di Pesalmen 147 Pesalmen 147 mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 20 songonon ma di rokatana hujahama di tonga-tongata. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ai ibana patogu akaracang ni pagubangan, ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitonga ammi. Ibana mabahen marhademahon parbalohammu, di pamahap dohot eme na marmiyak. Ibana manongos baga-bagana tutanoon, matsedoras marlojong hatanay. Ibana na mangaleho na bolas songo ni bulu ni biru-biru, di saburhod do nabur songo sirabun. Ibana maninggakon abbolas na martanggo-tanggo, tungise manahan jongjong maradopun ngalina. Ibana manongos hatana gabe malala akkai, di paborhat anginna mabawar ma akkaik. Ibana mamaritaon hatana tu si Jakob, akapatikna dohot uhumna tu Israel. Dangdung dibahen songoni ianggo tu manangise bangso parbegu, jaladang diboto nasida akka uhumna. Haleluya, ima sahana. Amaka nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus dinatadalani ari-ari ningolutta proses pardalanan ningolutaon jok dora tahilala dakpas hobartu natahirim. Karena apa? Fakta yang terjadi di lapangan itu sering tidak sesuai dengan apa yang kita pikirkan. Di sarana adong do na de mamakirim saya lasman yang mataniari bahinna. HP namasan na niya dopanna na nilalananna itoro ari parudan. Na de banari madok rupani saya roman yan udan ba sa sona labok jo ngatung matse mohop mataniarion. HP na niya dopanna pitor Roma muse mataniari na tung matse las tutu. Romu siaka bencana nasada, bencana banjir, nasing musay bencana Gunung Merapi, adong musay na hagoran do akalan na asing. Ujung na adong managabe komplain, adong managabe protes, sahat tu na masalahon debata, do maksud ni Tuhani. Base kom masa sude akka si songonon. Basa da kobar tu na hutu na kuhirim. Hape ibana do mandokon pangido hamuma say na lehonon na do. Tuktuki hamuma say na ukapon na do. Iba na do maddo soni ala say pinangido alay dang jupang na pinarsita ni Roha. Say pinarsita do asalam mamora iba dito nga tonga ni nguluon alay say lalak marpogos. Amo nakana hinaholongan si Pata godang do akka namasa na tadopi marbalik bertolak belakang manang abbal siyan natasakapi siyan natahirim ujungna tubuh maka ungut-ungut molo nga tubuh ka ungut-ungut murah-murah muruk molo nunga murah-murah muruk olo hagabi hatok naik tensi molo nunga hatok naik tensi olo magabi ro akasahi nasing ape ari padua hot do pehita di tahun naik baruon molo tersanga do tubuh ka ungut-ungut buhana matutu sesudah akka ungut-unguti olo magabe secara kita tidak sadar songonom man di batu palipata gabe herahita ning mangatur Tuhani
Jala si pata ngulut taon sirakan na manoton sepak bola itu umano siya pemain bola. Ay itu kanak kedon ni si pakomu. Gol hiyamay hape o tu kirilek ko ni narupani. Umano hape sugari mana pe di lapangan ni. Ay tung mamerengak kaalonay pe ngatong mabiyar gabi so binoto pe tu dia lakkahonon na, tu dia luzongon na, tu dia si pakon nak kabulay. Jala si pata songonido hita dito ngatongan ni ngulut taon. Merasa bahwa kenapa Allah itu tidak ada dalam hidup saya. Bahasa tung ikosonom mapatupaw ni debatatu au. Adong ada film di tahun 2010, film komedi duniano. Tapi walaupun dia film komedi, ada banyak pelajaran yang boleh kita ambil dari film komedi itu, yang judulnya film Bruce Almighty. Daku buat manang nahiaru tatoton Bruce Almighty. Diceritakan di film ini yang diperankan Jim Carrey, memang dia sering menunjukkan kekonyolan dalam filmnya. Alena nang idauta siya ni diberitahu do marhite-hite film ini rupani Jim Carrey seorang reporter lapangan ang Godri Rohana niyan na jabatan ni mana unang be di lapangan alay pembaca berita malang langsung. Siya stasiun televisi na. Unang be holan na tu lapangan ni mana lau loja mga luliak ka berita do akalan nasing. Alay langsung mana pembaca berita. Tapi ternyata apa yang dia harapkan, apa yang dia pikirkan, tidak itu yang dia dapatkan. Justru ada temannya yang lain yang jadi saingannya, justru ibadah hatop naik jabatan. Adong mahal lek nadongan narupani. Dileo mahera tasbih tu ibana. Huhuk mamartangiyak ko, asa dinggan ngulum ni narupani. Dipakai ibana doniani alay, huhuk do martangiang ibana. Dung martangi yang ibadah, saya martangi justru yang dia dapatkan sangat-sangat berbalik dengan apa yang dia harapkan. Hidupnya justru semakin sial. Lam sial maibana. Akhirnya kok dipecat maibana siya stasiun televisi ini. Kesialan-kesialan yang dia dapatkan secara beruntun, secara berulang-ulang. Isalahon di mana madebata? Dan adil di bata mabay sonong ngoluk. Ujung na sa datikki pajupang may bana do debata di bayad di filmi. Roma debata madok tibad. Hubot hutad da doho, huboto doho manang naisenin na. Say marungutungu doho di ngulum. Atong songonom may ho majo, huleo majo huwasok kot tuho. Huleo mahuwasok huwaso ni debata, haguguok huwasok kumanang dia pe, huleo matuho. Homa juga beda bata, asal aja marlibur ninda debata tu ibana. Tapi dengan catatan adong dua syaratna. Syaratna parjolo na so jadi paboto honommu tu sure halak na debataho. Na paduahon na so jadi paksa honommu markiti-hiti huwaso na holeoni tu ho asa di paubahalak pikiranna. Ketika orang lain berpendapat A, na so jadi paksa honommu ikon berubah pendapatnya jadi B, dang boy. Na duai ikon ni ngotomu ma ninna debata tu ibana. Huleo mahuwaso ni debata tu ho. Sangat orak porse ibana aharo maksudna alay lam di dalam ibana hari-hari ni ngoluna tutu aha na pinikiran na saut ala nung nga di ibana huwaso di leo debata tu ibana. Aha na pinangirona saut sadok di Papua si ibana masude na di Rohana. Sampai akhirnya dia bisa mencapai apa yang dia harapkan menjadi pembaca berita itu. Satu dapat upah balas dendam mana lau pasal butagas na rupani sadok apa yang dia gagal sebelumnya itu akhirnya dia dapatkan melalui kuasa Tuhan. Alai gabe marlomo-lomo do ibana di sini. Sahat toro disadatiki tarbege ma dipinggol na aka suara-suara aladang diboto ibana suara doi. Garuk manogo sa dibigay man ayak ka suara rumayang nanayang lumayang sa narohana. Ujung na pajupang mawimana mo sa doon debata. Dalapatan ni buwasa si hubigi at kaswara-swara niya debana. Roma debata madok tu ibana. Suara tangi yang nijolma doi ninna. Urupi ma. Ay nga hulio tuho huwaso ni debata. At katangi yang nijolma idui urupi ma na sida. Alana mamuka hulio tuho huwaso i tuksohyaro pe nang gusahali di urupi ho jolma. Holan laho tu dirimdo ipikiri ho sude ninna. Urupi ma. Saleleng sori urupi ho nasida. Lam gudang doon nakka suara-suarai. Lam gudang doon nakkatangiang-tangiang ni nasida.
Uzuna marpikir may bana. Dia lusibana masada-sada tangi yang ni Zolmaun. Sa pibay ni bana mabelan ng bentuk komputer, isom masudi masuk ak katangi yang ni Zolmaun. Ijahay mana masada-sada dia lusi, dijahay sada-sada dia lusi. HP saya terus martabat-tabat, saya terus martabat-tabat ak kapangiduan ng tangi yang ni Zolmaun. Taksa berbay bana lusa mau mangalusi sada-sada ni narohana. Ujung na di bay ni bana masada kata mangalusi sude tangi yang ni Zolmai, di bay ni bana ma yes ni narupani. Asa manangahan na pinangido ni Zolmai, sao may si tulus masuday, hobarto na sinakapan ni Rohan ni Zolmai. Dung sude, dapotan alus hobarto tangyang na pangiduan nabi, manamasa, kekacauan yang terjadi. Pakorhon na masa kekacauan di sude portibion. Holan ala dialusiban sude, yes, di sude akka tangyang ni akka natoropi. Mana neng idaw ta siya ni hamu nak kana hinahulongan. Taingot dope jamita natwari sada tanggal 70 sada. Do topik ni parpunga bodari di tanggal 70 sada. Ngasa tahun nanti. Itu lupa tahun 2020 sada, sonari 2022 ngasa tahun. Itu lupa do. Jamita tanggal 70 sada Desember. Sakap hasonangan do sakap ni di bata. Sakap hasonangan do sakap ni di bata. Alai mulo sakap hasonangan do sakap ni di bata buasa saya tabulus do pe arsak. Mulo sakap hasonangan do sakap ni di bata. Jala memang itu realita di kita di pardalanan ni nguluta si pata tabulus do arsak nang las ni roha. Masa do nang di pardalanan ni nguluton parjupangan, masa do nang akaparsirangan. Masa do tutu akan na marutung, adong dutong narugi. So ngon ido sudi na masa na tadopi di tonga-tonga di Portibion. Alay tayo ngo mahunak ka na hinahulongan, epistel di jamit, epistel tau baru tanggal 1 Januari, majouhut tuhita siyan buku par jamitai. Martitibedo luhut nasa sakap-sakap di hasyanganon. Nang pedinok nak di tanggal 30 sada sakap pasonangan do sakap ni siyan debata, alay di epistel natwari di pasunggul komu setuhita martitibedo sude nasa sakap-sakap di hasyanganon. Tuhan mengizinkan berbagai peristiwa menghampiri hidup kita dan Dia tidak selalu mengabulkan permintaan kita. Tujuannya apa? Agar segala sesuatu itu berjalan sesuai dengan kehendak Allah. Ditata ibana do sude. Ay molo sude do hitaon martahi gabi bos, gabi pimpinan, bay sebe gabi karyawan. Molo surero kita martahi gabi mamora, isebe gabi pangurupi. Isebe na gabi tukang sampah. Molo surero kita martahi songoni. Termasuk song kami. Molo surero kami padita gabi martahi gabi porus. Bay sebe no padita di gabi mampangon. Molo surero yang senakot tugijam. Semuanya ditata sedemikian rupa oleh Allah. Kalau apapun yang kita minta dipenuhi, bagaimana dengan permintaan manusia yang lainnya itu? Alani hamuna kana hinahulongat debatana tahaporsiai dada jolma biasa ibana manang dada sahala kepala negara imana manang presiden nama karikoton wan timpres dewan pertimbangan presiden nama ngalehon syarat tu ibana nama ngalehon pamikrio tu ibana sono mabayno mutu jolma dak sono di debatana tahaporsiai debata pargogo na sohatudoso di ibana jala saluhu na nanong di tonga-tonga di Portibion di toru ni huasona do. Asa molotung pemasa di tonga-tonga ni Portibion adong namora, adong na pogos, adong na marsak, adong na marlas ni roha, adong na agowan, adong na dapotan, asa jupang do keseimbangan di sude na tinopay. Sa jupang do keseimbangan. Parcamita tulo ay asa pulusada madokon alayang goibana denggad do saluhu nai dibahen didikki halehetanna. Dia membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Itu nasinakapan ni debata. Mana molo tapadomu tu dua koren walui tadi untuk keseimbangan. Itu Apostol Paulus na upeop godang dang marlobi-lobi na upeopotik dak kurangan. Itu sudah ditata debata ngulut tahun.
Tidak ada yang berkelebihan, tidak ada yang berkekurangan. Semuanya dicukupkan oleh Tuhan. Disarihot debata. Dia tata hidup kita sedemikian rupa demi kebaikan kita. Soon deni kidung jemati rupani suka duka dipakainya untuk kebaikan kita, untuk kebaikan kita bersama, untuk kebaikanku sendiri. Nang mas sampai arsak do lasiroa sudah dipakai debata untuk memberikan kebaikan kepada kita semua. Alania muna kana hinaholongan molotung peta hilala dang dapot manang dang jupang dope nata parsita jaladang hobbar tu nata hirim. Mari kita belajar berada di posisi Tuhan seperti Bruce yang saya katakan tadi. Ternyata ketika dia berada di posisi Tuhan, dia tidak mampu melakukan apa yang biasa dilakukan oleh Tuhan. Kalau mengelusi tang yang nijolmai peso mampu beibana. Karena itu mari kita berada di posisi Tuhan untuk melihat ternyata kita ini gak mampu, gak ada apa-apanya dibandingkan kuasa Tuhan itu. Miliaran jolma di Portibion dihaholongi di Batado sudi. Di BG Ibana, jala dia lusi Ibana do tangi yang ninasida, jala sipata, maralobedo, pangiduan ni jolmai, dohodongan na jolma. Eda song alkisah rupani adong tulu halak na terdampar di sada pulu. Terdampar nasi dari sada puluh, sada tiki jupang nasi dengan botol. Dibuka nasi dengan botoli, apa terkaluar majin sen botoli. Didok matu nasi dah. Hulehom matu hamu natolu, ala nunga di palua hamu siap botoli. Hulehom maka kesempatan tu hamu natolu, pabotohon masing-masing satu permintaan saya akan berikan di narupani. Roma nasi ada. Ala nga macam masih holibana mangalang steak. Au neng mangalang steak di restoran steak yang paling mewah, paling bagus di narupani. Karena dia memang orangnya gila makan. Dalam sekejap pide mana sian pului tu tempat restoran steak bebas di mana puas di mana mangalang di sini. Rona sada naik. Au nga masih holau tu inganan parkarejo aku. Ngaliling orang karejo. Ikut tinggal ikat torini narupani. Dalam sekejap yang nomor 2 ini pun diberangkatkan oleh jin itu masuk ke tempat kerjanya karena dia adalah orang-orang yang gila kerja. Roma napatuluhon ama pangiduamu ninda tu napatuluhon. Saya dipikiri mana mak? Pangiduaku masih holo mamereng doang aku na duai. Paula mana sida tu sonin narupani. Mulak na sida na dua. Donganai saya ada restoran steak, saya ada sian katorne mulak tu inganan itu ingana pulu na terdampari na sida rupani. Alanya ha, ala jolma napatuluhon pikiran na lebih baik kumpul. Makan gak makan asal kumpul itu di rohana. Tolu nasida marasing-asing pangiduanna. Dalam sifat memang bertolak belakang dengan apa yang kita pikirkan. Yang 2 ingin pergi melakukan pekerjaan dan makan sepuasnya, tapi yang satu lagi ikomulat nasida na 2 tu song. Jelas song ni do hita nama sa di tonga-tonga di Portibio namun nakana hinaholongan. Jangankan orang lain, hita na saja bupe amat tado inat taboy do asing-asing pangiduanna di bagasat tangyangna. Pangiduaku Tuhan ko songono manian. Ngulu ni keluarga nami, alay na sadanay asing do pangiduan na. Itu bisa saja terjadi. Alay sude na ditangihod debata jala dia lusibana do di deod do barturiko na. Alani hamuna kana hinaholongan taida majala tahaporsyai ma debata na tahaporsyai ima debata na mangaramoti hita na marmudu-mudu ngulutta na marmahani hita na manarihon nasa nariko di tonga-tonga ni ngulutta jala debata na marsakap asa dapotan hasonangan ngulutta. Iro debata na tahaporsyai. Jala iro na taida panidangiyon ni Pesalmen 147. Di malam nasan la salpu ngatai bege bonan iturpukon ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Ido zamita di parpungwa bodari pesta Natal ta 24 Desember. Sonari di hari paduahon di bonan ni tahun baruon diuruti musim ayat 12 tu ayat 20. Di jauh kita, di arah kita, di hari paduahon, di tahun naik baruon, di arah tu kita asa memuji debata ala sude nadenggan nabi nahen tu kita. Asa molo tumpe maol dapat kita sakap ni debata maralo turu hatta, tapi sebenarnya semua dirancangkan oleh Allah demi kebaikan kita. Karena itu sudah selayaknya di hari kedua ini kita tetap memuji memuliakan nama Tuhan, mengingat segala perbuatan nyata, perbuatan baik yang telah Dia lakukan dalam kehidupan kita.
Molo tajahan nak kaning sen ayat 12 saat ro di ayat 20 waluhali matajaha di sihata madok ibana do songonon ibana patogu ibana mamasu-masu ibana mabahe marhade mahon ibana manongos baga-baga don segala macam waluhali bolak balik marulah hulak di dok ibana do ala ibana do sumber segala sesuatu sude panidang ioni patuduhon hasatiau ni debatadoi marmudu-mudu kita nang piragam na tapangido alay ditata debatado sedemikian rupa memberikan yang terbaik manarihon nasa narikot di tonga-tonga ni nguluta di ayat 10 pati di hata Indonesia dikatakan dia memberi kesejahteraan dan mengenyangkan kita dengan gandum terbaik nadu mengganido di lehon debata laho manarihon narikot di tonga-tonga ni nguluta dia memberikan yang terbaik bukan abal-abal bukan basa-basi baharu hita masa dope hita saya masa basa-basi rotot dong tu jabuta rupanya mana kadongan joro manga mahamun indah hita rupani hape torotot dong tay bayi mabah pas maliau manga mahita nina rupani hape tasuk kutuinat ta mamen dah ini marhua makana unang pamalo-malo ko sonong iddah berija budina rupani mana masa Kolan Allah ni basa-basi ujungna ulama gabe marbara amat tayo inat tay pamalo-malo ko itu gyoko halak mangan di jebon so nangoy pare soho di dapur songon dia na masa itu bisa saja terjadi kita hanya basa-basi apalagi martau baron tertu dia hamunin na apa yang ko di rohana urak katoknya kamu law hampir yang law martau baru udah songoni hanya basa-basi menolong orang lain pun kita mungkin hanya seadanya saja hanya asal mak arong ala yang ko debata patupaho tuhita nadu menganido di leoni bana tuhita Daudu mengka dopen na nilehon neto hita ima markiti hite anak na Jesus Kristus na nilehon na humokko pita jolma pardosaon asa malua hita asa taruli hita di haluaw na pinatupanay. Alani hamunak ka na hinaholongan unang malupa hita mamuji de bata apalagi di ari padua konod dope. Manang songonom may maretong be majolo hita te. Maretong be majolo hita o tanggal 2. Maretong be majolo hita una po tahatay dosa. Alay mamukka tanggal 1 Januari jam 00. Ngapi gahali ho marugutugut di Jabum. Yetong be majolo. Mamukka tanggal 1 Januari jam 00. Dia manang ahado na gumodang ruar siyan pamangammu, manang ahado na gumodang di pikiranmu, manang ahado na gumodang di bagasa roham. Pamujio tu debatado, ungut-ungut do, keluhan-keluhan kah, makian kah, kata-kata kasar kah atau apa? Yetong be majolo. Manang molo mar social media hita, manang mar Facebook rupani, saya nong do aka kenangan-kenangan desi. Ingok majolo mamukan siya sada Januari 2020 sada sa 21 Desember 2020 sada. Pigahali maho di Facebook me like postingan orang lain. Manang pigahali maho di Facebook me membuli orang lain. Pahata-hataon halak nasing di sini. Berapa kali kita melike, berapa kali kita membuli. Tarimang-rimangi majolo, dia duna gubodang tapatupa di ngulut tahun. Kata-kata pujian kah? Atau kepada anak-anak? Mana lebih banyak? Kata-kata pujian kah? Apresiasi kah? Atas apa yang mereka perbuat? Atau tuntutan yang lebih banyak kita berikan kepada anak-anak? Alanya munak kana hinahalongan siyan saluhu namasa na tado pirito ngatungan yung ulut ta sadok okku homma hatidak komma jauh homma songonan ni parpesalam ini puji ba Jehovah alito dikku jalana sarohakku di bagasan mamuji warna nabadiyai puji ma Jehovah alito dikku jala unang tungkalupaho dengan di basana sudena. Jangan sekalipun kita melupakan nunga ditaruh kita itu tahun 2022 on. Ra di tahun nasalpu adong do suku-suku di rohana di bona di tahun ini tahun 2021 nasalpu ala ni pandemi COVID-19 siyaon boharo tuhana umadala ni tahun 2021 daon dang marnamago do pe COVID siya tonga-tonga ni portibion adong norana suku-suku songon di bagasan nguruna
Ale taida mahamunak kana hinahulongan ternyata di loas de Batado hita mamulus jala manal puhot tahun 2020 sadai bolas tu tahun 2022 nang peragam hamaolon na tabolus alai tutu si tuturo di pargogoi jala dijagai de Batado hita songon introitus nak kaning tahuto do introitus na dijahani para gedai Sai mangaranapi do mataku do pakakadolok sia dia do ulani ropa ngurupio tuau sia Jehovah de Batado ropa ngurupion yang go tuau dakta gabon tarsulad di pak muninna dakta gabon nok mata ni si jagaho ima haporsyauta tu de Bata nam satia mangaramoti hita dia tidak pernah tertidur sekalipun satu detik pun dia tidak pernah tertidur dia selalu menjagai kita dakta gabon nok mata ni si jagaho 24 jam dalam satu hari dia ada bersama-sama dengan kita dia menjagai kita dalam kondisi apapun dan dimanapun dalam keadaan apapun dia ada bersama-sama dengan kita 24 jam dalam sehari ber kita mak songon dia penjaga ni debata tuhita akka natinopana alani hamunak kana hinahulongan omma napapos sorohatta medalani tahun 2022 Allah yang alfa dan omega itu manok tong doibana madongani hita dia yang menentukan dari awal kehidupan kita dia menentukan akhir dari kehidupan kita sude macce belgado macce gudang do panidangion na pinasaha ni parpesalmen boha ganggu do perohat tadi si boha do tutu jolo say marpikir do pehita laho mamuji ibana amen martang yang mahita Hal Tuhan debata nami mauliatema ala di paluasodo hami mamongoti arina paduahon di tahun 2022 nagpesuhuboto hami akahan amasa siadupan nami di tahun 2022 alesade kepastian di hami manok tong doho majagai hami dakea nok matam ale Tuhan lahu marnida hami sadok dijagai hodo tok tong ngulu nami diurupi hodo hami disudeak kana masa na wadupi hami marningot saluhut na itama ruar tutu pamujion siap bagasar rohanami pamujion na soholan basa-basi sabing alai ruar matutu pamujioni sian panidangion nami di habelgau nyasinya roham nasatia mangaramoti hami di pardalanan ninguno namion atau saya suat ton mahatami ale Tuhan tu bagasan rohanami asa unang beadong syak kami na semarungutungut molo so jupang do pena jinalahanna asa unang marong na sepetor muruk-muruk molo rakobar tu na pinikiran nai jupang na ditonga-tonga ni nguluna ala say palabas marohanami huhut di bagasan haserepok kami patupahon kanauli na dingga ditonga-tonga ni ngulu ng parsaoran nami lumobi mamuji ho isadok gulumit ni ngulu nami asa manangahapin na masa na uhodopi hami toktong matiupon nami tangamu na basaya le Tuhan ala daktarulah hami agia aha iya soho na madongani jada na mangaramoti ngulu nami antong pasu-pasu masalu na ruas ni huriam HKBP Mampang Perapatanon na niluhon ni naposom amanami padita sang hormat Banjar Nahor dohot nongan nasida inang padita tet tidorinda borusitopul pasada rohani nasida saluhu na dohok parhalado do ruas ni huriam patupahon pakubasion na umuli di tonga-tonga ni huriam HKBP Mampang Perapatanon asala mangerbang matutu pakubasion ni huriamon jala taruli pasu-pasu saluhu na ruas do akka na di humaliang nape marni dia hinauli ni pakubasion ni huriam HKBP Mampang Perapatanon atong say pasu-pasu mahami pargogoy mahami jala tiroi hami marhiti-hiti tordim ali Tuhan debata nami asa disude gulmi ingolo nami toktong mahami jauh-jauh tuho pasahatot pamujion nami sian bagasan roha nami sian roha na iyas dalan nami pasangapon warmu na marmuliay
Ay kokodo na marsanga pala Tuhan. Nito ang katungan ng ulo namin ang di Portibion. Pinuji maho di bagasan Kristus Jesus martangya kami. Amen. Tapasa ma peleata hukut ma hita marete siyan bukpeda nomor 15 ayat 1-22. Ayat saya adalah jongjong mahita. Tatangya koma peleata. Ale de bata ama nami na di banua gidjang hodo hararoan ni salhut silehon-lehon adenggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasa tami masian na nalihon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na hustus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulukon harajaw murito ngatongan ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hitit toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami maddok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banuagit jang say pinarbadiya maguarmo. Say Roma harajaon mo.
Saya saut malo menyeroham di banua tungaun songkon na di banua ginjang. Layhon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songkon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasat dame jalo hamu mapasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Isodakko Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddim.